Numbers bung 9, paikan nihna. Huan Toupan Aigupta gam apan a hong pawt nung uh a kum nihna a kha khatna in Sinai gamdai ah Mosi a houpih a, Israel suanten paikan ankuang luina a hunbi zelin nei uhen. A hunbi in hiai kha a ni 14 nitak lamin na nei ding uhi. Huai a hih dia seh tengteng leh dan bangin na nei ding uhi, a chi hi. Huchiin Mosi in Israel suante paikan ankuang luina nei dingin a hilh hi. Huchiin Sinai gamdai ah a kha khatna a ni 14 ni nitak lamin paikan ankuang luina a nei uhi. Toupan Mosi thu a piak bang zelin Israel suanten a hih uhi. Kuate hiam misi luang ziakin sianglou ana om ua, huai niin paikan ankuang luina ah a tel thei kei ua, huchiin huai niin Mosi leh Aron ma ah a hoh uhi. Hiaiten a kiangah, misi luang ziakin sianglou ka hi uh, huaiziakin hia Israel suante laka a hunbi a Toupa kianga thillat ka lat sam uh kham ka hi uh, a chi uhi. Mosi in a kiang uah, na pau kei phot di uh, na tungtang thu uah Toupan bangchiin ahia thu a hon piak ka hon za masa phot ding, a chi hi. Toupan Mosi a houpih a, Israel suante kiangah, na lak ua kuapeuh, na suante uh laka kuapeuh misi luang ziaka sianglou hiam, ana zinmang hiam a om zenzen uleh, Toupa adingin paikan ankuang luina neih himhim ding ahi. A kha nihna a ni 14 ni nitak lamin a nei ding ua, tanghou silngou sohlouh loukha toh a nek ding uh ahi. A zing adingin bangmah a koih ding uh ahi kei, a guh leng a hihtan ding uh ahi kei. Paikan ankuang luina a hih dia seh bang zela a hih ding uh ahi. Himahleh siang ngala zinmangna neilou paikan ankuang luina a tellou mawkmawk ahihleh, a chipihte laka pan huai mi sat khiak ding ahi. A hunbi a Toupa kianga a thillat a lat louh ziakin huai miin a khelhmoh a kipuak ding hi. Namdang mi na kiang ua omin Toupa adia ankuang luina a tel sam a ut leh, paikan ankuang luina a hih dia seh leh a dan bangin a hih ding ahi. Hiai gama mi mawng leh namdang mite adia dan kikhatna neih ding ahi, dan kikhatna neih ding uh ahi, chiin a gen hi, a chi hi. Meipi vak. Huchiin biakbuk lam khit niin biakbuk theihpihna puanin pen meipi in a tuam liliai hi. Nitaklamin biakbuk tungah meikuang bangbang a zingsang tanin a om hi. Huchibangin a om nilouh a, meipi in a tuam nilouh a, zan chiangin mei bangin a kilang hi. Meipi in puanin kikhinsan tengin Israel suanten pai ding vai a hawm zel ua, mipi khawlna mun peuh ah Israel suanten giahphual a sat zel uhi. Toupa thupiakin Israel suante a pai zel ua, Toupa thupiak mahin giahphual a sat uhi. Biakbuk tunga meipi a om sung teng giahphual ah a om nilouh uh. Biakbuk tunga meipi sawtpi a om leh Israel suanten Toupa thu a zui ua, a pai kei uhi. Biakbuk tunga ni tamlou sung meipi a om chiangin giahphual a sat ua, Toupa thupiak bangin huchiin a pai zel uhi. A kalkalin meipi nitaklam apan zingsang phain a om a, zingsanga meipi in a tungkahsan leh a pai zel uhi. Ni khat lel hiam, zan khat lel hiam om a meipi a tungkahsan leh a pai zel uhi. Biakbuk tunga meipi ni nih hiam, kha khat hiam, kum khat hiam a om a, huai a a om nilouh leh Israel suante giahphual ah a om nilouh ua, a pai kei uh. A tungkahsan leh bel a pai zel uhi. Toupa thupiakin giahphual a sat zel ua, Toupa thupiakin a pai zel uh. Mosi zanga Toupa thupiakin Toupa thu a zui uhi.